60 foru li spini di la testa, la ranni cruna chi misiru a Cristu. L'abbrei ci ficiru la festa e na spina di l'ucchiuzzi ci niscìu. Attaccatu Gesù in casa di Pilatu, strittu ben forti pi nun ci scappari, stetti 5 uri e menza a dinucchiuni. Pilatu l'avìa misu a ntrinsicari. E la so spusa si l'avìa sunnatu e ci dici: St'uomu nun lu cunnannari, ch'è lu Re di la gloria calatu. Stacci avverti, chi fai? Nun t'addannari. Si misiru a gridari a vuci forti, tutti arrispunnìanu darrieri li porti. Siddu Pilatu st'omu nun cunnanna, Cesari di li strati ni manna. Iddu lu senti e lu liau ben forti a na colonna, cu na vogghia tranna. Unn'è st'omu cunnannatu a morti, c'un si sa d'unni e nissuna banna? A la propria banna nun fu arrasu, nta lu palazzu di Pilatu stissu. Nessunu si muvìa di lu so passu, tutti dicìanu: Fragellati a Cristu! Avìanu lu cori cchiù duru d'un tassu, ca fari lu vulìanu crucifissu. Cristu, ecce homo. E più lu vuliti ca l'ossa di li carni su cascati, figura d'uomu unn'havi e lu viditi, cuomu nun mi scummovi in pietati. Ma vui l'aviti a cunnannari e a cunsintiri quannu in putiri ni lu dati, e si prestu la cunnanna nun faciti, Cesari ni leva di li stati. Ci curri appriessu lu sapiri, p'un cadiri in disgrazia Pilatu, pi nun dari a lu re dispiaciri, nun si curau si murìa dannatu. Lu fici crucifissu a so vuliri, si ha lavatu li manu e ci l'ha datu, e poi li detti a li plebei in putiri. Crucifiggi e mori cunnannatu. Oh, mastru fallignami, faciticcilla leggia e finulidda sta cruci pi me figghiu, quantu 'un si strapazzanu sti carnuzzi beddi. Va iti nta la mastri di li chiova, vi li faciti fari luonghi e gruossi, ma tantu luonghi e tantu pungenti c'hannu a pirciari sti carnuzzi santi. Lu venniri matinu agghiorna chiaru, la Matri Santa si misi in caminu, 'ncuntrannu a San Giuvanni pi la via, ci dissi: unni stai jennu, o Matri mia? Vaiu circannu a Gesù Nazarenu, ca lu pirdìi e nun lu pozzu acciari. Vaiti a la casuzza di Pilatu. Si ci faciti a cruci a me figghiu, né l'omini pisanti ci l'ata a fari. Oh cara matri, si fussi pi mia, cchiù curta e cchiù liggera ci la faria. Mastruzzu, mastru, chi arti faciti? Iò fazzu l'arti di lu ciuraru. Si ci faciti a cruna a me figghiu, né grossa né pungenti ci l'ata a fari. Oh cara matri, si fussi pi mia, tutta di rosi e gigghi ci la faria. Oh cara matri, si fussi pi mia, tutta di rosi e gigghi ci la faria. Gesù Cristu attaccata era e caminava, a lu munti Carvariu si nni ia, quant'era pisanti la cruci chi spurtava, tuttu lu munnu 'n cuoddu tinìa. Ognunu di ddi cani ci trava pi vidiri cu miegghiu li corpi ci facìa. L'arrimuttuna e la cruci gravava, ogni du passi tri voti cadìa. Si partìu Maria la scunsulata, la Maddalena insiemmula in cumpagnia. Mmenzu la strata ci 'ncontra lu sangu, supra li petri di mmienzu la via. Maria chianciennu li petri vasannu ci dicìa: Chistu è di me figghiu, scunsulata mia. Maria caminava circannu a so figghiu. Giovanni, Nicodemu, da Mattia, ch'eranu misi mmienzu la strata unni l'eternu Diu passari avìa. Passau l'eternu Diu mmienzu dd'armata, la Santa Matri vidiri vulìa. Avìa la facci di sangu allagata, so figghiu era e nun lu canuscìa. Ora ti chianciu, figghiu ubbidienti. Pi stu puntu la mamma t'addivau, ora, a mmienzu a sti cani scanuscenti. Maria, quannu lu vitti, assimpicau. La Veronica si partìu amurusamenti cu lu so santu velu e la facci ci stuiau, e lu so santu visu risplennenti tuttu mpintu a lu velu ci arristau. Purtaru a Gesù a lu munti Carvariu, unni eranu li cani desideriu. Lu misiru a la cruci senza sbagghiu, pi Diu ci fu lu giustu malu imperiu. Ca la morti di Diu fu necessaria pi purtari a tutti a lu so imperiu. Cu desideriu o bona volontati abbrazzau a la cruci e si calau. Unni passaru li carni sacrati, li vrazza e li purtusa nun ci arrivaru. Travanu comu tanti cani arrabbiati, cu pi li pedi, cu pi li manu, pi arrivari ci chiantaru tri chiova spuntati, pi sentiri cchiù pena lu passari. Vi dettiru pena a vui, patri amurusu, chi a Longinu la lancia ci hannu datu. Vi dettiru un corpu tantu rispittusu, vi crafassaru lu santissimu custatu. La uccia di lu sangu priziusu ca ci iu nta l'uocchi e la vista ci ha datu. Lu ciecu vitti lu munnu illuminatu, si ammuniu e appi lu regnu beatu. Ci niscìu di lu cori e ci l'addimannau. Diu propiziu restu autu Diu. Ci dettiru l'acìtu e lu feli e si lu pigghiau, si lu pigghiau pi l'amuri miu. Lu feli mpintu a li labbra ci arristau, l'acìtu pi arrifriscu ci sirvìu. Di vina in vina tuttu lu tagghiau, fu atturmintatu finu a chi murìu. Si chiamava Maria la scunsulata, mentri era infini e pocu ciatu avìa, ci dici: Aviti pacienzia, matri amata, ora muoru e vi lassu a Giuvanni pi mia. Maria la cruci si tinni abbrazzata, lu so santu sangu na vina facìa, l'uecchi a la cruci tutta spavintata, vidiennu a so figghiu ca finìa. Maria la cruci un gran lamentu! Ti tinisti a me figghiu! Io l'addivai e tu lu finimientu. Si n'autra mamma, la nova Maria, n'hai la parti di lu me turmientu. Quannu 'un viu a me figghiu, viu a tia. Sarà di quantità lu finimientu, dunni riposi a bon vista di mia. Lu venniri di marzu Cristu morsi, pi sarvari a nui ch'eramu persi. Pi sarvari a nui ch'eramu persi. Scurau lu suli e la luna 'un si mossi, l'aria chi di nivuru si cuversi. L'aria chi di nivuru si cuversi. Maria java chiangennu a vuci forti, unn'è lu caru figghiu chiù lu persi. Unn'è lu caru figghiu chiù lu persi. Rispunni.